kwambiri mmene munali kusenza mtanda wanu. Lero tifuna kukumbukira kusauka kwanu, tifuna kusauka nanu monga amene anakusautsani ku Gologota kuja. Koma ndife anthu opanda chifundo, mutithandize kuchita chisoni ngati onsefe kuti tikhale ana anu mmene munali pafupi ndi mtanda wa Ambuye Yesu. Nenere kwa Mulungu kuti avomere mapemphero athu. Amen. Maria, Maria, mundikumbutse zolimba, kusauka kwaye. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera. Mutichitire affection ya Ambuye. Mulungu achitire chisoni mizimu ya Khristu akufa onse kuti iwuse mtendere. Mazolimba, kusauka, kusauka kwa Yesu. Yesu mtanda wawo. Ayuda asenzetsa Ambuye Yesu mtanda wolemera. Ambuye Yesu sembe yotipulumutsa. Ambuye Yesu Ambuye athu, posenza mtanda wanu mudatiphunzitsa kupirira zovuta pansi pano chifukwa inu. Atate athu muli mwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero, mutikhululukire ife zochimwa zathu monga ifenso tikhululukira adani athu, musatisiye ife mchinyengo koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Oneni Mariya wachisomo chodzaza, Ambuye ali nanu, ndinu odala mwa akazi onse, ndi odalanso mwana wanu Yesu. Mariya woyera, amayi a Mulungu, mutipempherere ochimwa, tsopano ndiponso pa nthawi ya kufa. Mukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera. Monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zonse. Mutichitire affection ya Ambuye. Mutichitire chisoni. Mutichitire chisoni mizimu ya Khristu akufa onse kuti iwuse mtendere. Amen. Maria, Maria, mundikumbutse zolimba, kusauka, kusauka ndikala masiku ambiri, ndiri kufuna kukudalitsani, ndidikira nonsenu osakuonanitu, muniwala ndimakhala ndekha. Tikupembedzani Ambuye Yesu ndikuyamika eno. Yesu Ambuye athu, mtanda wanu anakwezani. Mutipatse ife lero chakudya cha lero, mutikhululukire ife zochimwa zathu monga ifenso tikhululukira adani athu, musatisiye ife mchinyengo koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Mariya wachisomo chodzaza, Ambuye ali nanu, ndinu odala mwa akazi onse, ndi odalanso mwana wanu Yesu. Mariya woyera, amayi a Mulungu, mutipempherere ife ochimwa, tsopano ndiponso pa nthawi ya kufa. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera. Monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zonse. Mutichitire affection ya Ambuye. Mutichitire chisoni. Mulungu achitire chisoni mizimu ya Khristu akufa onse kuti iwuse mtendere. Ndifuna ine Atate anu ndikukondanitu, musabwereze zondivuta ine. Mkulu ndi amayi ake. Mariya woyera, amayi athu, ndife tasautsani chifukwa ndife tasautsa mwana wanu. Kaleka ndithu tsopano tifuna kukonda inu, mutithandize kukondanso Ambuye Yesu mwana Atate wanu. athu muli mwamba, dzina Ambuye Yesu ndikuyamika inu. Simoni asenza mtanda wa Yesu. Ambuye Yesu alikuwa mtanda wawo. Ayuda aopa kuti angafere mjira osafika ku Gologota. Akwiya munthu wopita pomwepo kuti athandize Ambuyeyo kusenza mtanda wawo. Munthuyo dzina lake ndi Simoni. Ambuye Yesu, Ambuye athu, olola munthuyo kuti akuthandizeni kusenza mtanda wanu. Mudafuna kutiphunzitsa kuti tiyenera kusenza kusauka. Ine sindingakane, chifukwa woyipa ndinu, inu nokha simuyenera kusauka. Atate athu muli mwamba. Ndikupembedzani Ambuye Yesu ndikuyamika inu. Munthu amayi asankhula Yesu nkhope yake. Ambuye Yesu nkhope yake ili yonyansa ndi magazi ndi malovu, chifukwa usiku adazinga mutu wake ndi minga, nasira malovu ku nkhope yake. Munthu wamkazi pomuona achita naye chisoni chambiri, nasankhula nkhope yake ndi chitambala chake. Poti ayang'ane wapeza kuti nkhope ya Ambuye inalembedwa pa chitambayacho. Ambuye Yesu, ine ndidzakumbukira nkhope yanu yachisoni kuti ndichite nanu chifundo. Ine nangoyipa zafunisa. Atate athu muli mwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso tikhululukira adani athu. Musatisiye ife mchinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Tikuoneni Mariya wachisomo chodzaza, Ambuye ali nanu, ndinu odala mwa akazi onse, ndi odalanso mwana wanu Yesu. Mariya woyera, amayi a Mulungu, mutipempherere ife ochimwa, tsopano ndiponso pa nthawi. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera. Ndikupembedzani Ambuye Yesu ndikuyamika inu. Ambuye Yesu agwa kachiwiri. Ambuye Yesu agwa kachiwiri pa njira, awamenyesa nawaponda kuti ayende. Ambuye Yesu agwa kachiwiri kukumbukira khama lathu, chifukwa timabwereza bwereza machimo athu. Koma ine ndifuna kuleka khamalo, ndingakhale ndizalakwanso, sindidzaponda machimo anga, koma sindidzaleka kuyesa tembenuka mtima. Popanda ngati Khristu. Atate athu muli mwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso tikhululukira adani athu. Musatisiye ife mchinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Tikuoneni Mariya wachisomo chodzaza, Ambuye ali nanu, ndinu odala mwa akazi onse, ndi odalanso mwana wanu Yesu. Mariya woyera, amayi a Mulungu, mutipempherere ife ochimwa, tsopano ndiponso pa nthawi ya kufa kwathu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera. Monga panali tsopano ndi masiku onse. Mutichitire chisoni Ambuye. Mulungu achitire chisoni mizimu ya Khristu akufa onse kuti iwuseni mtendere. Ine ndemwe pakuchimwa, Ambuye Yesu. Ndikwakuchimwa, Ambuye Yesu pepanitu, ipepanitu. Tikupembedzana Ambuye Yesu ndikuyamika enu. Ambuye Yesu alangiza akazi aku Yerusalemu. Ambuye Yesu akumana ndi akazi aku Yerusalemu ali kundandaulira iye. Koma Ambuye Yesu ati, iyayi musandandaulire ine, koma mulirebe chifukwa inu ndi ana anu omwe muzaona zochititsa chisoni. Ambuye Yesu, ifenso tili ndi chisoni pokumbukira kusauka kwanu. Koma chisomo chathu simuchifuna tikapanda kudana na machimo athu. Ine machimo okhala nawo ndithu, chifukwa ndiwo adamusautsa. Atate athu muli mwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya cha lero, mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso tikhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Tikuoneni Mariya wachisomo chodzaza, Ambuye ali nanu, ndinu odala mwa akazi onse, ndi odalanso mwana wanu Yesu. Mariya woyera, amayi a Mulungu, mutipempherere ife ochimwa, tsopano ndiponso pa nthawi ya kufa kwathu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera. Monga inali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zonse. Mutichitire affection Ambuye. Mutichitire chisoni. Mulungu Ambuye Yesu agwa kachitatu. Ambuye Yesu agwa kachitatu kufika ku phiri la ku Gologota. Mphamvu zawo zatha ndithu. Ali kulingalira machimo osawerengeka a anthu onse. Ali kulingalira anthu ambiri amene amazitaya, amagwa ku moto osatha. Kukakana kuleka machimo awo ngakhale ali akufa. Ambuye Yesu, kodi tidzatayika? Kodi munatisautsa chabe? Kodi tidzakhala nalo khama lopsawa mpaka kufa kwathu? Ayi, sitifuna kutayika, tifuna kutembenuka tsopano, chifukwa nthawi yakufa sidziwika. Atate athu muli mwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya cha lero, mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso tikhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Tikuoneni Mariya wachisomo chodzaza, Ambuye ali nanu, ndinu odala mwa akazi onse, ndi odalanso mwana wanu Yesu. Mariya woyera, amayi a Mulungu, mutipempherere ife ochimwa, tsopano ndiponso pa nthawi ya kufa kwathu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera. Monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zonse. Mutichitire affection Ambuye. Mutichitire chisoni. Mulungu achitire chisoni mizimu ya Khristu akufa onse kuti iwuseni mtendere. Ndikufa pano, tusepisa nkule kufa. Tikupembedzana Avula Ambuye Yesu malaya awo. Ambuye Yesu ali pa Gologota. Asilikali awavula malaya. Ndikuchimwa ndikufa pano, tusepisa nkule kufa. Chakwaiva tidane nacho, tisaleke kuchitawa. Kuchimwa ndikudana naye, ndikuvuta kupambana. Chakwaiva tidane nacho, tisaleke kufa pano, chitawa. Ndikuchimwa ndikufa pano, tusepisa nkule kufa. Tikupembedzana Ambuye Yesu ndikuyamika enu. Ambuye Yesu amwalira pa mtanda. Ambuye Atate athu muli mwamba dzina lanu liyeretsedwe ufumu wanu udze kufuna kwanu kuchitidwe monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya cha lero, mutikhululukire ife Ndikuchimwa ndikufa kwanu, tosetisa nkulekufa. Ndikupembedzani Ambuye Yesu ndikuyamika inu. Asisa maliro a Ambuye Yesu pamtanda. Ambuye Yesu atamwalira pamtanda, asisa maliro awo. Amayi awo awalandira m'manja mwawo ndi chisoni chachikulu. Mariya amayi athu achifundo, Tikupemphani mutikhululukire ife tingakale tidamvetsa mawu anu, chifukwa lero tikulira nanu pokumbukira zachisoni munazionani. Atate athu muli mwamba. Chakwaipa. Chakwaipa tidane nacho, Tisaleke. tisaleke kuchitawa. Ndikuchimwa. Ndikuchimwa ndikufa kwanu, Tosetisa. tosetisa nkulekufa. Chakwaipa. Chakwaipa tidane nacho, tisaleke kuchitawa. Ndikuchimwa. Ndikuchimwa ndikufa kwanu, Tosetisa. tosetisa nkulekufa. Ndikupembedzani Ambuye Yesu ndikuyamika inu. Ambuye Yesu atafa ngati lero awayika m'manda ngati madzulo ano, ndipo atseka pakhomo pake nabwerera ku Yerusalemu. Ine Ambuye Yesu, maliro anu adawayika m'manda, koma inu munawapachikidwa atapita masiku 3. Kodi ine pa ubatizo wanga sindinachite ngati maliro, kuti makhalidwe anga akale anafa, monga ndikubadwanso ndi moyo wina, ndi moyo wanu omwe wamwamba? Tsopano ndifuna kusunga moyo wangu mtima mwanga, sindifuna kuyanganso ndi makhalidwe akale. Ndikhale Khristu ndithu, ndisaoneke konse ngati munthu wakunja. Atate athu muli mwamba dzina lanu. Mbuye. Mulire chisoni. Mulungu achitire chisoni mizimu ya Khristu akufa onse kuti iseni mtendere. Amen. Maria.